Ngisafuna uzisa ngendaba le. Uthe abantwana abangaki? 14. 14. Hayi kushedwa usidla nawo kula ndawo. Khona okutshengisa khona okubuza ukuthi egoli ngange. Alibana ngangisenza lakho khona you can't produce all inxa alibana ngile 20 ngakho nga. Ngebusiness yakho. Ihlanyela kuningi. Hayi siphelile. Siphelile 14. Kodwa umntana abantu ongomzweli. Ngangimzwela. Umnika abantwana ngo-14. Ofuna umbulala. Wena ukhuluma ihudela baba. Kanti ungeke uthathelwa. Uthathela ukuthi umuntu azale. Ukuthi isizwe sibande. Umuntu oyedwa ungasathathi isithembu. Hayi hayi. So akulo ovele emaceleni nga. Hayi. Hayi. Kodwa nxa Ngifise khona. Kodwa liyakuvuma umuntu lo muntu omtshiya umuntu ngo-63 ayibuyela ngo-80 ayibuyela ngo-80s ngaki almost 20 years ungekho. Hayi angibuya. Ohamba ubuye abuye lapha afika amtshele umntwana abuyele abuye mtshiyela umntwana abuyele yikho waze wafika i-14. Ya. Babengafani. Ngagcina into yami. Ayikona nibaleka nibaleka. Badila la. Uthatha umntwana umuntu ubusubaleka. Usiyadinga okunye. Kumele umuntu oyedwa. Ya. Umama uyavuma ngalo kumele umuntu oyedwa. Yiso isintu senethu. Isintu senethu. So ungahamba ubona ukuthi isikhathi esitshayile usuphenduka ekhaya. Yehe. Aha ufike utshiye wenzile. Eh. Asale mithi umama. Hawu. Ubuye futhi sebelethile ubuye Yikho iphinde. lokho. Waze wathi 14. 14. Ah, umama lana kumele abonge. Wambhadala ngani umuntu okuzela abantwana abaningi ngaka? Ngimbhadala walotsho ngabiza amalobolo ngalobola ngaqeda. Kodwa nxa selubule somele ukuthi umnike abantwana bonke laba. Anti iko vele. Oh, yikho ve. Iko wesintu. Wena uyadlala eh? Kodwa ngiyayifuna inamba le lapha. Ubonani bangavuma kulezi insuku. Hayi zakathesi vele zibhendi. Yikho sikutsho yona mtshana. Lobola umntana womuntu. Umlobole bese mnika abantwana abafunayo. Nxa esala ke Hayi. kabuyele ngakibo. Hayi. Iyabeyalela. Bayala phela ukuzela abantwana. Hayi hayi hayi. Uyabe ngabi wena uyabe wrong. Umfazi engayala njani? Engapi? Ngayala yambisela kibo hey. Nangu umuntu sembuluza. Sengikholelwa. Kodwa wangadli lutho. Wawunguwo nje sokungazange udle ezinye izinto. Hayi. Njengani? Ubuza imbiza. Inkunzi Hayi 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 hayi. Wazalwe njani? unjalo vele. Khathesi 8 years Eh. ukhona uqinile. Ubona ngani kwakwenza ukuthi uphile isikhathi eside ngoba usebenza kakhulu. Angazi, uyazi yena uNkulunkulu mina ngazi. Iphansi la. Hayi no siyabonga kakhulu. Hayi yabonga nawe.